Онтон кошелекпутугар ити активируйдаатыбыт дии, ону ити хаччыта суох буолан, нулунан турар буолан, манна перевод средств другому дистрибьютору диэн көстүбэтэҕэ. Ону бу билигин атын кабинеттан 10 доллары ыыттым, онно бу сразу перевод средств другому дистрибьютору диэн тахсан кэллэ дии. Бу кнопканан бу 10 доллары билигин атын кабинекка ыытыахпыт, өйдөөн көрүн эрэ. Перевод средств диэтибит, манна суумабытын суруйабыт. 10 доллар холобурга. Манна буоллаҕына дьэ ол кошелек ыытыахтаах киһибит логинын суруйабыт. Эп подтвердить, просмотреть перевод диибит. Манна барытын бэрэбиэркэлиибит, барыта сөп буоллаҕына да диэн бу галочка туруорабыт уонна подтвердить и обработать перенос сейчас диэни баттыыбыт. Бүттэ, харчыбыт ол атын кабинекка барда.